Regardez ce travelling de l'histoire récente du pays de la Teranga, le Sénégal. Profondément lié, gravé dans ses veines, à l'encre de sang, à l'histoire, à la France, à la francophonie. La force des mots, le son du tamtam, glisse à travers le pays par ses veines, le fleuve Sénégal. Porté par le vent du désert, l'harmattan, de village en village, de peuple en peuple. Profondément lié à l'histoire du Sénégal, l'histoire du temps. Écoutez, regardez, au-delà des mots. Des hommes. Bien des mots interpellent, qu'ils soient en anglais, en swahili, en français ou en wolof. Écoutez et regardez. Imaginez ce vent qui se lève, gronde et lèche inexorablement, inlassablement, le sable du désert. Il défait, façonne, construit les dunes de notre mémoire, les légendes. Harmonise de son souffle, de sa musique, notre imaginaire. Il glisse de grains de sable en grains de sable, se faufile, s'insinue dans notre esprit. Imaginez l'harmattan, ce vent mythique des sables qui souffle sur le fleuve Sénégal, entre Mauritanie, Mali et le pays de la Teranga, pour venir se briser sur les premières lames de l'océan Atlantique, s'essouffler au large de Saint-Louis la Belle, Saint-Louis la Magnifique. Écoutez sa voix, écoutez son souffle, ces mots qu'il inspire, son histoire qu'il charrie entre deux eaux et écume. Écoutez cette voix, tantôt magique et magnifique, tantôt tragique et triste. Écoutez la voix de ses larmes, les cris de ses rires. La négritude. Qui n'est rien d'autre, comme je l'ai souvent dit, que l'ensemble des valeurs des civilisations du monde noir tout entier. Écoutez, regardez ces enfants. Ces enfants de la rue au regard triste, au regard perdu. Perdu dans un monde où ils n'existent plus, dans un monde si barbare et injuste, si cruel. Perdu, seul. Regardez ces petits yeux ronds qui parlent tellement de souffrance et de malheur, d'injustice et de tristesse. Regardez ces petits yeux ronds qui parfois, entre deux larmes sèches, parlent de rire.
Ouais, moi ça. Et de tragicomédie.